An aviel hervez San Lucas. Pemvet pennat. Un deiz medo ar bobl ouz en gwaska a dos evit klevout komz doue edo un war lible len Genezaret. Hag e welas diou vag ouz an not. Ar besketerien a oa diskennet diou arno hag e oan o walchi orlouedou. Pignat a eurde en unan eus ar bagou, ini Simon, hag goulenn digantan pellad un tammig diouz an douard. Hag o vezan aed en egwazez e kel lenne ar bobl eus ar vak. Pen devo e chuet da gomz e la vardas da Simon, ket an donvord a loskid ordouedou e barz evit pesketa. A Simon da respondeza, Mestr, aed an noz on eus poagnet, a man on eus paket. Diwar da lavar vat, e loskin ardouedou e barz. Ober a region, hag e kloz jon un niver braz a besket, mar drog e ordouedou. Sin a region neuze do chevelerien hag a oa en eilbak, da zonet do chikour, donet a region hag e leunjon an diouvag, ken a ziskenen en dour. O welout se, e kweza Simon per ouz daoulin Jesus en ur lavarout, ke diouzin otru, rag ur pech e rezon me. Rag ar sebez a oa kreuget enna hag en ol dud a oa gantan en abeg d'an tol pesketerez o devoa gret. Envel e oa gant Jacques a Yann, mibien Zebedea, hag a oa kevelerion Simon. Jesus avad a la vardas da Simon, na ket da sponta, e viziken ez eo tu da baki. Sacha a rejon ar bagou, d'an douard, hag o tilezel pep tra ez ejon de eul. Un drovez, medo en ur gerbenag, setu enno un den golloet a lorgnes. Hag o welout Jesus e soublas war e c'henou diraza hag e riaz ar beden ma deza. Otru, mar fel dit, e c'helez ma glanat. Jesus a astenaz ez orn hag a stokka zoutan en ul lavarout, me a fel din, bez glanet. Ar daktal ez eaz al lorgnes dioutan, met Jesus a zifenna zoutan en lavarout da zen. Ogen, ke, e meza, den em ziskwez d'ar bellek, a kinig evit ar c'hlani digez, ar pez en eus gour c'hemennet Moizez, ma vo kement se da desteni dezo. Mui ouz mui, e save koz diwar e ben, hag e terdede en gruezioù niver eus deglevout, ha da vez an pardeed eus o c'hlinvedou. En oa vat, en em dennet a lec'hioù distro hag a vez eo pedi. Un deiz bennak, medo ur kelen, em gave a zezet enno farizianet a doktoret deus al lezen hag a oa deuet eus pep bouch a Galilea, hag a Judea, hag eus Jerusalem. A galout an otru a oa gantan da bardea. A setu potret o tougen war ur gwele un den hag a oa seizet, hag e klasken e zegas e barz an ti evit e lakat diraza. Pa ne gaven tu ebet de zegas e barz en abeg d'an engruez, e pinjon warn doen, hag a dreuz an teol, e tiskenjon an neza gant e weleik e kreiz an dug dira Jesus. O welout o feiz, e la varas, ma fotr, distollet eo dit da behedo. Neuze e kreugaz ar skribet hag ar farizianet en em sonjal ar da lavarout, piou eo emma, hag e lavar komzou disakra. Piou a c'hell distorret ar pec'hedou, nemet doue epken. Met Jesus o c'hanavezou do sonjou a respontas dezo, perag e sonji devel se enou kalonou. Petra eo an essa, pe lavarout distollet eo dit da behedo, pe lavarout saf a kers. A hanta, evit ma wes fod en neus maban den war an douard galout da zisteurer ar pec'hedou. Me lavar dit, e mezan d'an den seizet, saf, kemer da weleik, a distro d'ar ger. War an tol, da sevel dirago daou lagat, da gemerou d'ar pez ma oa gourvezet warna, ha da vant d'ar ger en ur veuli doue. Saouzan neuze a greugaz en no ol, a meuli a rein doue, leun a spon ma oagne e lavaregn, tra o espar on eus gwere direo. Goude se, ez eaz ermez hag e pardaz e selou war publikan e an o levi, a zezet de burdeo ar maltouterez, hag e lavardaz deza, deus dameul. Hag emman o tilezel pep tra, a savaz evit mande eul.
ur pret braz ar deas levi evitan en edi. Hag un niver braz a dru a gerien hag a dudal a oa ou stol ganto. Groz mollad a re ar farisianet hag o skribed o lavardout des iskibien, per hag e tebrid hag e c'hevit gant ar publikanet hag ar beherien. Met Jesus o respond ar avaras dezo, neket ar reiach o deus ezom eus ar medicin, met ar de glan. Non ket deuet ar c'hervel an dudreiz, met ar beherien d'ar binigen. In avad a respontas deza, diskibion nian, a yun alies, a pedenou ar reogn, en e veleb doar de ivez diskibin ar farisianet. Darete avad, a ev hag a zepr. Jesus a respontas dezo, daoust hag e c'helid lakad ar botre da enor da yuni e pad memant den nevez ganto, donet a rai deizioù ma vo bedilamet an den nevez diganto, en deizioù se neuze e yunin. Hag e lavaras dezo c'hoazon un anvaladur. Den ebet ne rog ur pincel di war ur vantel nevez de lakad war ur vantel gos. Pe neuze en devordoget e vantel nevez, ep na vefe ar pincel nevez se o tonia gant ar vantel gos. Na den ebet ken nebedal ne laka gwin nevez e seier l'er kos, pe neuze e tarzo gant ar gwil nevez a seier kos. Ar gwin a vo skuiliet hag ar seier kollet, ogen ar gwir nevez eo e seier l'er nevez et l'er de lakad. Na den ebet pe manche va gwin koz ne fel dezan ini nevez, ar hag lavardout a ra an ini koz a zo gwell. C'hwervet pennat. Un deiz sabat ma kerze Jesus a dreuz trevadou et, e ziskibien a zifram me penouet hag o debre goude o freuza et reon a warn. Inienou eus ar farisianet a lavarde, per hag e rid ar pez neo ket o tred ober da sabat. Respond ar deas Jesus dezo, nag an drase noch eus kelennet petra ar deas David pa c'hoarvezas dezan kaout naon eo hag e gumpanionet, penonz ez eaz e tidoue hag o kemer bardaenou ar chinik e tebraz hag e roaz diouto darde a wagantan, ar bardaenou se a nedeo o tred da zen o debri nemet dar veleian ep muken. Hag e lavardas dezo, mestre o mab an den war ar sabat. Un deiz sabat al, ez eaz e barz ar synagogen, hag en em lakaz da gelen. Bez e oa enno un den disec'het e zorn deu. Selou darde gant evez outan ar skribet hag ar farisianet, da welout a da zeiz ar sabat e rafe ur barde idigez, dezo da gaout abeg dedan mal. Eo avad a an aveze o sonjou, a neuze e lavardas d'an den disec'het e zorn, saf, a deus an ma e c'hreiz. Sevel ar deaz a chom maze en e sav. A Jesus da lavardout dezo, en goulenn ardan ouzoc'h. Daoust a gotre a zo da zeiz ar sabat, da ober vat pe da ober drouk, da savetei buez un den pe de lezel da vervel? Tremen ar deaz neuze e selou ar no ol, hag e lavardas d'an den, asten da zorn. En ober ar deaz, a setu yach e zorn en dro. In avad a yaz ur c'horfad droug enno, hag e klasken ken e trezo petra c'helfen ober da Jesus. En deizioù se en em denas Jesus war ar menez da bedi, hag e tremenaz an nons pendaben o pedi doue. A pa c'houlaouaz an deiz e c'halvaz e ziskibien hag e tibabas daouzeg an ezo a anvas e bestel. Simon, ar deaz ivez per an eza, Andreu e vreud, Jacques, Jan, Philip, Bartolome, Mazeu, Thomas, Jacques, Mabalfe, Simon, les anoued ar gredus, Jut, breur Jacques, a Judas Iscariot, an ini a zeuas da vez an trubart. A diskennet ganto e chomaz a zao en ul lec'h kompez. A sedenno ur niver braz eus e ziskibien, hag en grous tang a dud eus Judeabez hag eus Jerusalem, hag eus ar vord tir a Sidon, a oa deuet de glevout, a da vez an pardeed eus o c'hlinvedo. Ar de wasket gant sperdedoù udur a veus e yachet ivez. Hag an ol bob la glaske steki otan, rag un nerz a zeuet dioutan, hag o farde e ol. Eo neuze o sevel ez a o lagat war de ziskibien a la vardas. E vur usoc'h, c'hui, ar beordion, rag deoc'h ez e ordou an tel ez doue. E vur usoc'h, c'hui,
Arde o deus naon bremañ, ardag o kwalch ou po. E vurdus oc'h, c'hui, arde a wel bremañ, arag c'hoarzhin arde fot. E vurdus e vefot pa vefot kaset gant an dut, a pa vefot forbanet, dismeganset, a pa vo distollet o c'hano evel ur vez, a balamor da vabon den. Bezit laouen, en deise, a tridit gant al levenez, arag setu ma vo braz ou kopren nao. E gisse, ivez e rae o zadou dan dugan erion. Gwa c'hui avat, ar binvidien, dre mocheus ou freal zidigez, gwa c'hui arde o deus o gwart bremañ, arag e kan hag e gwelvan e vefot. Gwa c'hui a pa vo komzet brao diwar ou pen gant an ol dut, ardag e gisse ivez e rae o zadou dar fals profedet. Met deoc'h c'hui hag am chilaou e lavardan, kardi d'oc'h en e bourien, grit vat darde ou kassa, ben nigid arde ou milik, pedi devid arde a zruk komz diwar ou pen. Dan inia skogan idwar ur jot, kinnig c'hoaz e ben, hag ouz an inia lam da vantel diganit, na narket da donek ken e bedal. Rod an neb a c'houlen diganit, a digan an inia leier o da drao na c'houlen ket en dro. Evel ma karit e rafe deoc'h an dut, evel se ivez grit dezo. Mar kardit arde ou kard, peseurt trugardez a zo dlet deoc'h. Rag ar beherion ivez a gard arde a gard an nezo. A mar grit vat darde ar a vat deoc'h c'hui, peseurt trugardez a zo dlet deoc'h. Ar beherion ivez ar a ken mendal. A mar prestid a chant darde oc'h eus esper darde sev diganto, peseurt trugardez a zo dlet deoc'h. Ar beherion ivez a brest dar beherion evit ar sev en dro ke mendal. C'hui avat, kardi d'oc'h en e bourdien, grit vat a prestid a chant ep esper di man en dro. Neus e vo braz ou kopr hag e vefot mibion dan nuellan. Ar a gen oa zo madelezus zo ken e kenver ar de diou an naouek hag ar de fall. Bezit trugardezus evel mezeo ou tat trugardezus. Na var nit ket a ne vefot ke barnet. Na gonda on nit ket a ne vefot ket konda onet. Pardonit a vefot pardonet. Roit hag e vordo e doc'h. Ur musuliat ker, stardet, ejet di ejet, a leun dreist ar bard, a vo diskenet doc'h en ou parlen. Diouz ar musul a vusul fot gantan e vo musuliet deoc'h tout tro. Lavarou da reaz ivez dezo ur balabolen. Daoust hag e c'hell un den dal, en cha un den dal. Daoust ha ne gwezin ket o dao en ur poul bennak. Neman ket an diskipl a eus de vester, ogen pep diskipl pur stumet a vo evel e vester. Per hag e tolez evez ouz ar blouzen a zo e lagat da vreud, hag an treust a zo es lagat te, ne welez ket an nezan. Penaos e c'hellez lavarout da spreud, breud, malez da zilemer ar blouzen a zo es lagat, a te o chom eb gwelout an treust a zo ez ini. Pil pouss, dilam da gentan an treust a zo es lagat, a neus e weliz kler da zilemen ar blouzel a zo e lagat da vreud. Neus ket a wezen vat o c'hober fruez fall, nag en nebet a wezen fall o c'hober fruez mat. Arag diouz e fruez e vez an avezet pep gwezen. Neo ket diwar ar pern e vez da stumet figez. Na diwar an drez e vez mendemiet rezin. An den mad a den ar mad eus teñz ar mad egalon. Hag an den droug a den no an droug eus ez rougiez. Rak diouz ar pez a leun ar galon e komz ar genno. Per hag am galvit hui. Otrou. Otrou. An erit ket ar pez a lavardan. An neb a zo da vedon hag a chila ou ma chomzou. Hag ar da diouto. Ez an da ziskwez deoc'h ouz piou ez eo avel. Anvel eo ouz un den o sevel un ti, hag en eus kleuzet a toulet don, a laket an diazez war ar roc'h. Deuet eo ar an dourde ir braz, en em dolet ar fruit dourd ouz an tisse, met nen eus ket galet en fival. Gant ar mad ma oa besavet. An ini avad a chilaou, an e raket diouzse, a zo anvel ouz un den hag en eus savet un ti war an douard, eb diazez ebet. Outan eo nem dolet ar fruit dour, a kerken ez eo kwezet en e boul, a braz eo bedis mantre, an tisse. Seizvet penat.
Pendevo per lavarde d'an ol gomzouse ouz dius skouarn ar bobl et istroaz Jesus da Gafarnaoum. Ogen, ur chantenner a oa klan e serviger a tost da vervel hag un kardou da rekenna. O vez an klevet komz diwar ben Jesus e kassas de gaout un nebet enaourien eus ar Iusevien da c'houlen digantan don da savetei e vevel. Ar emañ de gwezet gant Jesus en aspet e start en ul lavarout dezan, de lezeg eo e rafes kemense evita, rak karout a ra or broat, en neus savet diom ar synagogen. Jesus eta a yas ganto. Nedo ken pel diouz an tip a gassas ar chantenner un nebet mignonet da lavarout dezan. Otrou, ar rabat dit enem ziezan, rak non ket din et teufes din dan mazoen. Setu perak ne meus ket kredet mont ma unan betegen nout. Met lavar ur gerd a pardeet evo ma mevel. Rak me ives ma unan, daoust ma zon din dan c'halou den all, an meus soudardet din dan on, a pa lavardon da unan, ke, eza, a dunan all, deus, et te, adam mevel grak emen ma, e ra. O vez an klevet ar c'homzouse, e voe Jesus est lammet gantañ, hag o treioù ar bobl a oaouz e eul, e lavaras. Me lavar d'or, zo ken en Israel, nem eus kavet ken bras feiz. Pas istroaz ar ganadet danti e kavjon ar mevel yac'h. Hag e c'horvezas da c'houde ma zeas Jesus d'ur gerd anouet Naim, a gantañ e oac'h o c'hober ent ez iskibien hag ur bobl a dut. Evel ma tostai ouz dor ar gerse, setu ma oa kaset d'ar bez un den marou, map pen her e vam, hag in tanvez e oa oumman. Hag ur bern tu deus ker a oa ganti. An otrou ouz e gwelout a voe tener e de galon outi, hag a lavaras dezi, na welket. Tostad ar reaz a steki ouz an archet, an dougerien a chomaz a sao. A neuze e lavaras, den yaouank, me lavar dit, sav. Hag an den mardou da sevel en e goazez, ha da stag an da goms. A Jesus ar doaz an neza en dro de vam. Aon a grogaz en ol dutse, ar denta ar in gloar da zoue en ul lavarout, ur profet braz a zo savet en an touez, deuet eo douet da welou de bopl. Hag ar vrutse diwar ben Jesus en em skignaz dre Judea a bez, a dre an ol vro tro war dro. Degemennet e voe da Yann gant ez iskibien an ol drause, a Yann o vez an galvet daou an nezo, o chassas da gaout an otrou, da c'houlen digantan, a te eo an iniad ledonet, pe un al on eus a c'hortos. En em gavet en egichen, e lavaras ar oazet se dezan. Yann va dezour en eus ar chasset da vedou da c'houlen, a te eo an iniad ledonet, pe un al on eus da c'hortos. Dan an poen e pareas Jesus kalz a dud diouz o c'hlinvedou, o namou hag o droug speredou, ha da galz a dud dal et a skoras graz ar gwelet. Mar dispontaz eta dezo, id da zegemen da Yann ar pezoc'h eus gwelet a klevet, an dal e da wel, ar de gam a gers, ar de laourd a zo glanaet, ar de vouz ar a glev, ar de vardo a ad sav da veo, hag ar beordion a zo prezeget dezo a c'helou mat, hag e vurdus an neb ne vin ket un drugskoll evita. Hag eit kanadet Yann dioutan, echenem lakaz Jesus da lavardou d'ar bobl diwar ben Yann, da welout petra o c'het d'ar gweler. Ur gorzen brallet gant an avel, met petra o c'het da welout. Un den gwisket gant diliad flour, ogen arre a wisk diliad loc'hus hag a vev blij a durez a vez kavet ar paldeizioù ar ouanet. Met petra o c'het da welout. Ur profet? Ya, me lavar d'or, a muioc'h eget ur profet. Enez eo an inia zo bet skrivet diwar ben, setu ma kassan ma c'hanat dirazout evit ma kempenno an ent evidout. Me lavar d'or, e touez bugale ar gruagez, evit brasoc'h eget Yann, neus den ebet. A padal, an disteran e roantelez doue a zo brasoc'h egeta. An ol bobl o vez an klevet an nezan hag ar publikanet o unan o deus rentet justiz da zoue, dre reseu badezian Yann. Ar fardizianet avad hag al lezennourdien o deus kaset da netra mennat doue diwar o fen, o chom e presev evadezian. Ouz piouet a kenveriatud ar remziat ma. Ouz piou ez in invel. Invel ez in ouz potre digou a zezet war al blasen.
hag oc'h opal an neierdet ar real. Fleutet on eus deoc'h, a noc'h eus ket danset. Klem ganet on eus deoc'h, a noc'h eus ket lavet. Ar rak deuet eo Yann va dezour, ne zep ket bara, ne ef ket gwin, hag e lavarit, un diaoul a zo ennañ. Deuet eo mab an den o tebri, oc'h eva, hag e lavarit, setu ur gwall debrer hag ul lonk ur gwin, mignon d'ar publikanet hag ar becherien. Ar furnez avad a zo bet rentet justice dezi gant i bugale. Unan eus ar farizianet en pedaz da zebri gantañ. Antre de ti ar farizian en em lakaz ou stol. A sed ur vaouez, ur becherdiz eus kerd, pas an avezaz edo Jesus ou stol e ti ar farizian hag emeraz ul lest alabastre leun ar c'hwez vat. Hag oc'h en em lakad a drei arz e dreit en ur wellan e krogaz da c'hlebia e dreit gant e derou. Hag e seche an ezo gant e bleu. A pokad ar deit e dreit a skuili an warno an eo la c'hwez vat. O welout kemense ar farizian hag en devoa en pedet a lavarde ennañ e unan. Emañ ma vefe en diouganer c'houfe piou a petra eo ar vaouez-se a stogoutan ur becherez. Me Jesus o respond a lavardaz dezan, Simon, un dra am eus da lavardout dit. Lavar, mestre, emezan. Bez eo ar prestour hag en devoa daouz leour. Unan an ezo az le dezan 500 diner hag e gile anterkan. Pa no devoa ket peadra da zaskordi dezan er doaz dezo o unan diskarg eus od le. Peini an ezo eta en kardou ar muiañ. Simon a respontas, me a gav din ez eo an hini a zo bet distolet ar muiañ dezan. Barnet mat a c'heus, eme Jesus dezan. Hag o trei war-du ar vaouez e lavardaz da Simon. Gwelout ar rez ar vaouez ma, antre e don esti, met dour debet na c'heuskouiliet din war ma zereit. I avat, gant e derou, e deus glebiet ma zereit. Hag an e bleu e deus o sechet. Pog ebet na c'heusroet din, I avat a baoe ma zon antreet, neo ket paouezet a bokat dam zereit. E oul ebet na c'heuskouiliet war ma fen, I avad eo louzou c'hwez vat e deus skuiliet war ma zereit. Setu perag, me lavar dit, eo distolet dezi e fechedou niverus, o vezan me deus karet kalz. Ogen an inia bardon nebet dezan hag ar nebet ivez. Neuze lavardaz d'ar vaouez, pardonet eo dit da bechedou. Men em lakaz ar gouvidi da lavarou denno unan, piou e emma hag a zistol zoken ar bechedou. Medien a lavardaz d'ar vaouez, da feiz e deus da salvet, ke pioch. Eizvet pennat. Da c'houde, Jesus a rei ent a dreuz kerioù a bourc'hioù en ur brezek hag en ur enban keloumat rouantelez doue. Gantan e oa an daouzek, hag un nebet merc'het bet pardet diouz peredou drouk hag oan derioù. Mardi, les an noet Madalen hag a oaet 6 diaoul diouti, a Johanna greuet kousa merur Herodes, a Susanna a kalz a real a skoazelle an ezo diwar o feadra. Evel men em zastume ur bob vraz a dut, a ma terdedet de gao deus a bep ker e lavaraz dre bardabolen. An ader a yeaz ermez da ada e at. A tra ma ade un darn a gwezaz a aed an ent. Mac'het e voen din dan an treit a debret gant labouset an neu. Darnal a gwezaz war a roch, hag a vech diwanet et ti serjoin dre no devoa ket a c'hlebor. Darnal a gwezaz emez gant drein, hag an drein no kreski a unan ganto a vougaz an ezo. A darnal a gwezaz en douar mad, hag o vezan diwanet e toljon frdouez, kant gwech o c'hemental. O lavardout se e yoche, ra glevo an inien neus diou skouarn da glevout. Ez iskibien a c'houlenn a zoutan petra a dalveze an anvaladur se. Eo ar dispontas, deoc'h eo berdoet an aout misterioù urvantelez doue, da real avat, din dan anvaladurioù ma chomin eb gwelout goude sellout, hag eb kompren goude klevout. Setu eta petra a dalvez an anvaladur. An ad eo komz doue. Arde a zo bet a et. Arde a zo a ed an ent, eo arde a glev,
Nemet e teu an diaoul goudese hag e lam kuit ar gomz diouz o c'halonno, gant naon a vefe en salvet o kredi. Arde a zo war ar vein, eo arde a glev ar gomz, hag e degemer gant levenez, nemet arde man no deus ket gruizioù. Kredi arde on evit ur pennat, ogen da goulz an temptadur e techogn. Ar pez a zo kouezet e mesk an drein, arde se eo arde o deus klevet. Met o tremen a dreuz da brederioù, pinvidigezioù, a plijadurezioù ar vuez e vezon mouget an e dizon ket dougen fruez. Ar pez a vat a zo en douar mat, arde se eo a glev ar gomz gant ur galon laouen a mat, a vir an eizi hag adol fruez dreo dal c'hustet. Den ebet ne naouel lamp evit e guzat din dan ur lestr pe din dan ur gwele. Ogen war ur c'hantolord e laka an eza, darde a zo e barz da welout ar goulou. Neus netra kuzet, na vo ket dizoloet, na netra disgwel, na vo ket diskuliet al laka da welout an ol. Toli devez et tape noz e chilaouet, ar da gant neb en neus e vordoet deza. Hag an neb n'en neus ket e vo lammet digantan zoken ar pez a gav dezan kaout en e gers. Don a reaz e vamm hag e vreudeur de gaout, an e c'hellen ket mont beteg en na en abeg dan en gruez. Ma voe kemennet dezan, da vamm a da vreudeur a zo meiz hag e klaskon da welout. Media a respontas dezo, ma mam a ma vreudeur arde se ign, arde a chilaou komz doue hag a radiouti. Un deiz e c'hoarvezas gantan pignat en ur vag gant e ziskibien hag e lavardas dezo, treizom war an tual da lenn, hag e zeijon war zu ar meiz, e pad ma treizenn e vannas kousket, hag e kouezas ur baravel war ar lenn. Ar vag a oa karget gant an dour hag en argol e oagn, hag id a dostad, a dezi uni, mestr, e mezo, e ma om vont da gol. Hag en o ti uni a c'hordrouz az navel la da drefu ar mor, sioulad ar reaz hag e teuas kalmijen. Neuze e lavardas dezo? Pelec'h emañ o feiz. Spontet a se bezet e oan, hag e lavaren ken e trezo, piou eo emma, pa c'hoc'hemen d'an aviellou a zoken d'an dour, a pa senton uta. Douardan ar rejon e brocheraza a zo ar ageneb da vro Galilea. A pa voe diskennet d'an douar e teuaz war ardben dezan un den eus ker a oa droug speredet. Pel amzer a oan en devoa douget gwiskaman ebet. Ne veve ket en un ti, ogen er bezioù. O welout Jesus e krogas da leuskel kria dennou hag o kouezan ouzet dreit e lavaras gant ur voez kreñv. Petra a glaskez ouzin, Jesus, mab an douem ur beluel. Me aspet n'am bourrev ket. Rak Jesus a c'hoarc'hemennet ar sperdudur mon hermez eus an dense. Meur a wej e oa bet taget gant ar speretse, a daous ma veze erreet gant chadennou, a dalchet gant ualou, e torde e erdeou. Hag an diaoul a gase an ezan d'ar gwelerioù. Jesus a c'houlenn a zoutan, peseurt anno a c'heuste. Hag e respontaz, ar meat, rak eid e oa ennan kalz a sperdudouruk. Hag e aspedi ar regn evit na c'hoc'hemenje ket dezo distreit an islank. Hag enno e oa ur bagad braz a voc'h o peurdi war ar menez, e aspedi ar rejon evit maz o treje dezo mon e barz ar dese, hag zo trezas dezo. An droug sperredou o von hermez eus an den da an tren e barz ar moc'h. Hag ar bagad denem strinka di war an tornod, en dour al lenn ma voen beuzet. O welout petra oa c'hoarvezet e techaz ar veserdion kuit, hag e tegemenjon ar c'helouse e ker a war ar mezioù. Deredeg ar reaz an dud da welout hag e teujon da gaout Jesus. Kavout ar rejon an den ma oa eid an diaoulet ermez an eza, gwisket hag an niskan vat, en e goazez ou streit Jesus a spontet e voen. An testou az an evelas dezo penaos e oa bet pardeet an den droug speret. Neuze ol dud brocheraza a c'houlennaz digant Jesus mondioutto, ar dag ur spont braz a oa edenno. Pignada eurde ar vag evit mon en drou ar giz, met an den hag a oa eid an diaoulet ermez an nezan en pede de lezel da chom gantan, met Jesus a guitaz dioutan en ul lavarout dezan. Distro dasti, a displek kemen en eus gret doue eskanver. Mon a reat kuit eta en ur emban dreger a bez kemen en devoa gret Jesus en egaver. Pas istroaz Jesus, e voe degemeret gant ur bobl a dut, rak ol e donioù e c'hortos,
a setu ma teuas un den an oet Jairos, hag a oa e pen ar synagogen. Kwez a reas e ar streit Jesus hag e bedi da zon de di, hag ur vech ben herdis en devoa dezi un daouzek vlas benag hag I war izremen van. Pedo Jesus o vont di, ar bobl a vouge an neza, a neuze ur vaouez glan gant an diwadan a baoe daouzek vlas, ep ne dije galet bezan gwelet gant denebet, a dostaz outan a zia drev, hag a stokaz ouz beven evantel, war an tol e paouezaz an diwada. Met Jesus da lavarout, piou en neus stoket ouzin. Pa nache an ol e respont asper, mestr, ur bobl a dud a zo ouz da oaska da flastra. Ogen Jesus a lavaras, un an benag en neus stoket ouzin, rak gwezet em eus me e oa eid un nerz diouzin. Ar vaouez o welout e oa diskuliet a zeuaz en ur grennan den em deurel ouz e dreit. A dirag an ol dud an zavas peraget e oa stoket outan a penons e oa bepardet war an tol. Eo a vad a lavaras dezi, ma merch, da feiz e deus ta salvet, ke war drog e pioch. Edo c'hoaz o komz, pa zeuaz un an bennak da gaout mestr ar synagogen da lavarout dezan, mardo eo da vech, ar rabat diezan ar mespelloc'h. Jesus hag en devoa klevet a respontas dezan, na sponket, kredep ken, hag e vo salvet. Pa en em gavaz en ti ne lezas den ebet da vont e barz gantan, nemet Perd, Jan a Jacques a tad amam ar bugel. An ol a vad a oa o wellan hag oc'h ober kandezi. Na welit ket, eme Jesus. Neo ket marou, met o kousket emma. Gwa barein outan o c'houzout mat e oa marou, hag en o vezan kreuget en e dorn a lavar da skreñv. Ma bugel, di un. Hag ar vuez a adeuaz enni, sevel ar deaz war an tol, a Jesus a c'hoc'hemen a zrei dezi da zebri. Se bezet e chom e hern't. Eo a vad a zifen a zouto, lavarout da zen, ar pez a war c'hoarvezet. Echuom gant ur beden evit Breizh. Breizis, kouezom d'an daoulin, hag ep fall galoni, pedom Jesus da gemer truez ouz ur broni. Breizh diskardet, ur pilet ne beutoc'h askedo. Wardo douar c'hor nawak, na dinval e veuzo. Breizis, pedom a galon, ma vo at savet Breizh, en e c'herd evel gwechal, gant e yez hag e fei, eb fei gristen brouioù ne c'hellbe a urzbet, eb brezonek ken nebet ne c'hellbe a Breizh ebet.